Minister. Domadde wär dës Diskussioun ofgeschloss an ech giff nach d'Wuert ginn un den Här Gibéryen fir en Dépôt vun enger Proposition de loi. Merci, Här President. Ech wullt heimadden eng Proposition de loi deponéieren, déi virgesäit, datt all Kéiers virun de Chamberswale 6 Méint virdrun déi 60 Mandater vun den Deputéierte giffen nei berechent ginn tëschent den 4 Wahlbezierker Am Verhältnis zu den Electeuren. Merci dem Här Gibéryen. An domadde wäre mer och um Enn vun eiser Sitzung ukomm. Déi nächst Sitzunge si virgesinn fir den néngten, zéngten an eeleften Abrëll. D'Sitzung ass opgehuewen. An ween dës Sitzung nach eng Kéier wëll kucken, d'Rediffusioun ass den Owend elo um 7 Auer. Muer den Owend um 8 Auer ass et d'Rediffusioun vun der Emissioun Chambre Aktuell. Dës Kéier am Mëttelpunkt d'Reunioun vum Benelux-Parlament an ënnert anerem och d'Fro vun de verschiddene Fraktiounen par rapport zum Index, nodeem de Premier jo um CSV-Kongress fir de gedeckelten Index plädéiert hat. D'Rediffusioun. Vu Chambre Aktuell, wéi gesot, muer den Owend tëscht 8 an 10 Auer.